Samoa e matalasi, ua sio sio mia e le sami. Atu maungalanu lauava. Faafeiloai atu Samoa i le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Le tautua faaauau lava lenei a le EFKS TV, auina tuusao atu ona faasalalauga i lona ofisa autu i Tamaligi. Ofo alofa atu ma faamalo atu i le maemo mai o lo tatou atunuu, e le gata i Samoa nei faapea foi i atunuu e mamao. Tolu na foi ua leva ona outou talitali mai, ia aua le faaopoopoga o le tatou polokalame. Foi le viiga i le Atua ina ua maua lenei laolao, feiloai ai ma le Afioga i le Taitaifono, ia o le Susuga i le Sui Taitai, Afioga i le Minisita, le Susuga i le Laulele Malietoa Leuatea, ia e fai ai ma sui o le Vaega Faaupufai, ia ma le tatou foi Faigamalo ua tulai mai, talitali ai nisi o mataupu ua laga, aemaise nisi o fesili e fesiligia ai le tatou polokalame. Ia, lau Afioga i le Taitaifono, ia, o le tama faasau aua Sa Tupuama, Sa Malietoa ma le Faletolu, faaeva ia le tofa ma le tanoa faalele, aua Samoa ma lana tapuaiga lea ua alo mai ma le agaga faaaloalo. Tau mai. Ia, i le agaga faaaloalo ou te ofo alofa atu ma faatalofa atu i lau maimoaga foi Samoa i lenei itula o lenei afiafi matagofie, o le aso Lulu lenei. Ie. Tatou taunuu mai foi i le ogatotonu o lenei vaiaso, faiva foi ma tiute ma galuega sa o tatou feagai ai. Ia, viia le Atua, faafetai e manatu o lo o maua le soifua manuia i si o tatou atunuu i ona vaega uma, malu faale-talalelei, ia, ma malu faale-atunuu, ia tainane malu faale-Malo. Ia lava. Samoa nei ma atunuu mamao, ia viia le Atua. Talitonu sa taoto i le agatonu mea uma o lenei aso i faiva ma tiute ma galuega. Talofa Tapuala. Ia, faafeiloai atu i Malo lau le soifua Afioga. manuia. Malo lava foi le faatoatoa i lau Afioga i lenei vaiaso, ia ma lenei aso. E le faigofie ou faiva, vaavaai atu lava ma le alofa, ia, pau lava o le matou tapuai mai e Iuli, ia o tulafoga outou afioga i taitai o le tatou Malo aua outou tiute. Ia, e tau mai lau Afioga i le Taitaifono, ia po o lau Afioga i le Minisita, o lenei lava ou te nofonofo ma vaavaai atu i le polokalame fou lea ua oo i ai au faifaatoaga, o le AgriTouch App, lea sa tatala i le taumeasina. Pei o se taimi muamua lea ae pei o se manaia le faalautele o le faalau lea aua le faafofoga maua a le atunuu. Ia aua e toatele foi nai faifaatoaga ia e maimoa mai, atonu o le a faaosofia moe galuaga i lea faamoemoe ma lea tapenaga a le tatou Malo. Faamolemole lau Afioga. Malo, faafetai. O se fuafuaga sa faataatia mai e le Matagaluega i le tausaga lea na tea nei. A o faagasolo pea le tatou polokalame foi lea o le SAPFROM. Ia. Faamanuiaga foi lea e maua e le aufaifaatoaga mai le World Bank, lea ua uma ai le polokalame foi lea sa faasolo mai le 2016 e tau i le 20. Ia. Sa alu ai i le SACEP. Ia, lea la ua taunuu mai nei i le SAPFROM. O le mea la lea ua molimau i le tatou taunuuga mai i le 2 tausaga talu ai, ia ua oso ai loa ma le tatou Koviti. O le mea la ua tupu, ia, na e te silafia Tapuala ua taponipuni uma le feoai. Mo. Le mafai ona toe maua le fesootaiga a faapea e i ai ni faafitauli ma ni mea, ia ua o atu le Matagaluega i ni faafitauli foi tau faamai, o mea foi eseese e uiga i tulaga i mea toto. Ia. Faapena foi la mea fafaga, faapena foi la i'a o le sami. E pei la o le tafatolu lena o lea e i ai i lalo le Matagaluega o Faatoaga i le vaaiga aoatetele aoao i tulaga o le faigafaiva ia ma faatoaga. Ua matauina la, e tatau ona i ai se tulaga foi lea e maua ai lava le fesootaiga vavalalata i le taimi e tupu ai ia ma le televave e tatau ona foia ai se faafitauli. Malie. Ia na te i lea ua talatalanoa le Matagaluega ua faapea e tatau ona faaaoga le taimi lea e i ai a tatou faiga faatekonolosi i le taimi lenei. Faatulai ai loa la le ituaiga mea foi lea o le app, o le mea foi lea i luga o le telefoni mafai ai ona faatulaga se fesootaiga vavalalata i le aufaifaiva ma le aufaifaatoaga ma le Matagaluega. Malie. Ona fai ai loa lea o le tapenaga o le a develop se app i luga o telefoni i le vaitaimi lenei, e talanoa mai ai le faifaatoaga po o le faifaiva i le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva pe a i ai se mea tupu. Faamai, faaletonu, faafitauli, o ni mea tatau lava ona lipoti foi lea i totonu o le Matagaluega. E pei o le mea foi lele o le 911. I lau la faatulagaga, o le 911 lea a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Aua foi o le mea foi lele, o le a lava le mea e tulai mai i ni mea o mafatia ai le faifaatoaga, pe malama ane le taeao ua te i lava ua lanu samasama uma lau talo. Po o le mea foi lele te i lava ua o atu tulou lava ua faaletonu mai le lafumoa, ia po o le lafupuaa po o le lafupopo. Ia, a o le tulaga la o le mamao, faapea o le faataitaiga po o Falealupo, po o Aleipata. Ioe, la e i ai le aufaifaatoaga nei. Ae tutupu ni faafitauli, o lea e i totonu o le faatoaga, a o lea e tupu le faafitauli. A o lea e i ai le telefoni i lona lima. Na ona oomi lava talanoa, maua loa le faafitauli i le faifaatoaga lea e vili mai i le ofisa. O se metotia lelei tele i lau lea mau. Malie lava. Ma o se faatulagana e sii ai le tulaga aloaia o le fetalanoaiga e foia ai faafitauli. Lelei tele la i lau vaai tilotilo i le auala e maua loa, faatino loa, foia loa. Malie lava. O le mea lena pito sili ona talafeagai. Ia, ma o lea la ua develop le app. Lea la e faaigoaina nei o le AgriTouch. Foi lele o le agriculture ia ma le touch o le pai. Tusa foi lele o le pai atu o le Matagaluega i le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva, ia ma le pai mai foi o le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva mo le Matagaluega. O i foi la le app lea, e manatua foi e i ai foi lava nai mea foi e tutupu i tulaga o faigafaiva. O lea e tau sue nei le auula foi ia o fagota faasolitulafono le fugafuga. O i tonu lava la i ituaiga mea nei, e maua loa pue le ata maua Send mai le Matagaluega. Send mai le Matagaluega o atu loa ma leoleo. Ua e silasila la i ai le La la ka fugafuga faatasi ma le A lea ua sau le ata i nei. O le uiga lena o le tala leaga o le taimi lenei, ia, na e te silafia, e telefoni, vili mai, pisi le laina. Moa. E le tasi se telefoni e sau i totonu o le Matagaluega i taimi uma ma aso uma. Faigata ona fesootai, e le iloa po o fea e fetuunai ai. A o le mea lea ua uma ona faatulaga e le Matagaluega, ia i ai tonu lava le tagata e feagai ma le vaaiga o le mea lea i le Matagaluega, e fuafua la i ai, ina ia vave ona foia faapea mai, ia, ua i ai le mea lea ua faaletonu nei i le matou pati lapia. Mea faapena. Mea uma lava i le tulaga tau faatoaga ma faigafaiva. O le itu taua la o le polokalame lenei Tapuala, ona o le faafaigofieina o le foia. I se taimi vave. Se taimi vave. Ia, a o lau matau, e ese lau tilotilo i le ituaiga faifaatoaga la lea ua mafuli mai. A foi o le tupulaga talavou lea e i ai nei, pe o le the new generation of farmers. E i ai luga o le upgrade ina la lea le technology lea. Tusa o tamaiti foi ia na iu mai le aoga, ua latou filifili o le faifaatoaga le Maua ai le seleni. Maua ai le seleni. O la la ua ou tilotilo atu, e mafuli le aufaifaatoaga ia ua agai nei i le faiga telefoni lea, agai la i le talutalu fou ma le tupulaga fou. Which is o le mea pito e sili ona lelei. Ia, mo'i lava. A o luga foi la o le app lea, le mea lea ua tapena o le alaleo, faaigoa ia o le alaleo. O le alaleo, e te maua uma ai lava fautuaga o mea tau faatoaga. Mai le Matagaluega. Mai le Matagaluega. E toe maua i ai le notebook, e te tusitusia uma ai lava mea e te finagalo e faalelei ai lau faatoaga. Le toe sau se appointment ma, a. E tusitusitusi ai foi au tupe maua ma au tupe alu, tusa o le notebook. I luga o le mea lea. O le faamatalaga lena lea na faamatala. Ma ou te vaai atu, o le tulaga siitia la lea. Ua tatou savali nei aua e pei lava o le mea foi lea e talanoa soo ai, a tau le fama o O le vaaiga sili lea na maulalo. Galuega pito i maulalo lea. A alualu loa ua leai lava se galuega e maua faaofisa po o le bank, ia na tifa mai loa le ia amo loa le amo ma le sapelu. Pei o le galuega mulimuli lava lea. A ua e silasila la i le taimi nei Tapuala, o lea la ua e vaai atu, ua saveu e le faifaatoaga le iPhone. Ua amata ona e vaai atu o le fama, ae iPhone le telefoni. Ae iPhone. Ioe, o le, le agaga siitia lena i lau matau. Malie lava. O lona uiga Tapuala ua tatou vaai nei i le mea sa tatou asa mai ai, na e te silafia. Taimi uma, tatou foi taimi, o lea e le i pepe pa kuamo. Sa amo ma feoai leai ni seevae ae sa vavali mea ia. A o le taimi lenei, ua faigaluega tagata i luga o auala pito e sili ona televave. Pei o le mea foi lea, ia, tusi le tusi. E ta tolu fa aso faatoa oo mai le, le feau i le Matagaluega. Ae tulua foi le mai ma le magalo i le toe maua atu o le tali. Po o le oo mai foi. Po o le oo po o le le oo mai foi. Ae o le ala lea o le a lea ua develop, e matuai maua lelei. Ma o le tulaga sili ona televave ma le fast communication connection i le tulaga lena. A o le itu taua la i le aoaoina, o le ola aoaoina ua i ina loa la, o le a faasolo atu ai polokalame foi ia i luga o fautuaga faafaatoaga mo le aufaifaatoaga i luga o le app. O nai mea laiti la na la e amata ai le faatulagaga o le structure ina o le app. A o le mea foi lea ina ia mautinoa e facilitate ai le faifaatoaga ma le va ma le Matagaluega. A o le itu ese lou faagaeetia ai Tapuala, o le develop ina o le app, o le tama fanau a le tatou atunuu. E le o se tagata mai fafo na sau. Faamaite. Ioe, o le alo o le atunuu o le tamaitai ia Tooa Brown, e faigaluega i le fishery. A o ia la lena na initiate ina le Le poloketi lea. Le poloketi lea. Fesoasoani loa i ai le UNDP ia ma le UNESCO. Lea la ua fesootai ai nei i le tulaga mafanafana lea, ma launch ai loa ma faalauiloa loa mo le faatavalega o le mataupu. Ma o le tulaga sili la lena na ou maua ai le agaga faafetai, ona o lea ua sifi le level, pei o le faatoaga, o lea ua amata ona faagaoioi mafaufau o tamaiti, o lau matafaioi faatupe maua faapisinisi. Ua mafaufau nei tamaiti o i e le gata ina maua ai le meaai, ae maua ai ma le tupe maua. O le uiga lena o le faatulagaga lea ua faasolo nei, aua o le siitiaga foi lena o le mea lea, o le eseesega o le fai o le mea e tau o le small business enterprise. O e a tau alu fai lau mea taulima o fai lau business license. A o le fai au mea taulima ua amata ona faatulaga au tala o le tupe. Ma mea faapena. E tutusa lelei ala ma le mea lea ua amata ona lilifa agai i ai le Aufaifaatoaga. Le savaliga lea ua alu. Ia aua ua tupu nei le mea lea, ua tufa le tai 10 miliona foi lea na tufa talu ai nei. Ae sau le requirement, e na o le tagata e i ai le business license. Ia ua manatua o faifaatoaga leai ni business license. Ia, moi lelei. Au faifaiva e leai ni business license. Ia o le faaosofia la lena i le taimi lenei. Ia ua ou fai atu nei, ia silasila la outou, o le a le mea e tau o le pisinisi atinae, pisinisi laitiiti. You can call your plantation project. O le pisinisi laitiiti. Moi lava. Ia, e faapena foi la le aufaifaiva. O le vaa alia, e laisene le laisene foi le fishing license a le Malo. O le pisinisi laisene lava lena mo le Malo. Ae pei ua taua le siitiaga lea ua faataavale i lenei tausaga ma le mautinoa o i la la mafaufau ai loa le faifaatoaga lava ia, e mafaufau e lesitala ia o lana faatoaga, o lana pisinisi lena. Malie lava. O le siitiaga tele la lena, aua na foi te silafia Tapuala, e tau loa le faatoaga e le tax ina. A o le itu taua la mo faamanuiaga e maua, ia aua lea, a tau le pisinisi turisi, fai le laisene, maua le fesoasoani i le Malo. A tau loa fai mea taulima, fai lau laisene, maua le fesoasoani i le Malo. Ia a lea e oo le manino e faapea le aufama ma le aufaifaiva. Ia o le fautuaga la lea ua fai i le taimi lenei, a finagalo loa le tagata lava ia ma lana atinae e lesitala, ia lesitala loa. Ma o i ina, o le faitotoa lena i faamanuiaga ia e tufa i le Malo. Ia lea e faasolo nei le 10 miliona o pisinisi laiti. Maua ai ma le latou Ioe. Lea foi faasolo le $5 miliona a le au faitulisi. Ia, lea faasolo le miliona agai i le faiga o fale foi ia aua e le atoatoa le tamaoaiga e fai ai. Ae pei o le tulaga lena o lea ua agai nei i ai. O i ina ua amata ona pei se faalaufou foi lea, lea faatoa susue le pupuni, ae susulu matagofie mai le laa. I mafaufauga la ia o tulaga o le aufaifaatoaga. Ma le isi mea Tapuala, o le tupulaga talavou lea ua ola ifo o matua o le aufaifaatoaga, ua latou tilotilo la i le itu lea. Moi lava. Tilotilo lelei i le mea lea o le vaai mai, ia ua amata na upgrade le system. Ia ua uma le taimi o le tatou o le analog system, ua digital le mea. Digital. Ioe, ma o le taunuuga la lena o tupe maua fou, ia ma faiga fou, ia ma le mea lava la lea, e uma loa ona e omiomi i lau telefoni, omiomi loa mo maketi. E alu i ai lau A faatoaga. foi le uiga lena o lau tala. Tagata faifaatoaga sogasoga lava ia. O i a le telefoni lea, le iPhone lea, e sue ai e ia ana maketi. Malie lava. A lea foi tapena atu e le Malo ia le tatou Export and Import Authority. Ia, e saili ai manuia mo i latou. Ae o le polokalame lava ia ua faataatia Tapuala mo le tatou Agritouch. Ia, faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua ua mafai ona faatulaga foi lenei mea fou, aua le alualu i luma o le aufaifaatoaga i Samoa ma le aufaifaiva. A o saunoa lau Afioga i le Taitaifono, e lua nai isi foi vaega taua e ese le e alu i ai lo mafaufau i le taua o lenei faamoemoe. O le mea muamua, o le a faasoa ai lava latou. Ah, o le uiga o lau faamatalaga foi lele le app lea a latou le aufaifaatoaga, saili fesoasoani ai lava latou i e mea faalelei ai foi. Ah. Ia o le isi vaega, a tupu mai se faalavelave i le faifaatoaga, o le mafai ona tali atu le Matagaluega e, aua o ai se maliliu ai uta i faatoaga e le iloa. Ah. A tasi na itu Tapuala o le relationship i le va o le faifaatoaga ma le faifaatoaga. E. Manatua foi e i ai lava kiua faa-technology, ia kiua faa-technical, ae i ai foi tatou kiua faa-Samoa, pei lava o tatou fofo foi ia taulasea. O lau foi tama ia i uta le tulaga foi ua alu alu le palapala foi lea ua tau le ola lelei mea. E fai mai ia faavaoa se i to gatae uma le mea. Faapena. O lo o i ai lava la ia le au tulatoa foi o le aufaifaatoaga a le atunuu, latou te silafia. Malie. Latou te iloa foi vai fofo mai lea laulaau ia ma lea foi laau e faatuputeleina ai ma faaleleia atili le eleele. Faapena foi la i tulaga tau faigafaiva. Mo. Ua silafia lelei lava e le aufaifaiva matutua ia le vaisua ia ma le vaiava e faatonutonu mai le vaa pe a o le aulaiti foi lea ua tafefea. Ia na faapea loa tilotilo mai le atumauga o Atuolo, a ia na tou vaai mai lea tilotilo mai moli ia. A ia faapena le Ese le taua. Faamalo, faamalo le faamaite i lau Afioga ma le Matagaluega. Taua tele lea foi ua faafofoga si o tatou atunuu i le auaunaga taua mo le aufaifaatoaga. Ia, a o lenei foi vaiaso lea sa tatou asia ai ia Falelaau. Ia, fai mai le molimau a le isi faifaatoaga lea na tatou i ai lau Afioga i le Minisita, pei ua aoga foi le oo atu i le faasoa a nai tagata ia mai fafo, ua lava ai foi lona ia malamalama ma faalautele ai lona silafia. E mafai ona afea aua e pei e foliga mai ua leva ona faipaaga le tatou Malo ma Saina. Ioe, o le tasi foi lea polokalame na amata mai i le taimi foi na ou i ai muamua i le Matagaluega. O le Matagaluega o le lilifa agai fualaau aina ma fualaau taumafa mata. Tapuala na e silafia, na alu alu lava tatou oo i le mea foi lele e oo lava i le kapisi lapopopo ua mai Niu Sila. Ia, mo, mo lava. Taga kaloki, Niu Sila. Kapisi Saina, Niu Sila. Tamato, Niu Sila. Kukama, Niu Sila. Ia, silasila i ai i le mea sa tatou i ai. A o le fuliga lea na fuli ai nei le mea, ia, o lea faatoa tatou toe taunuu lea i le tulaga o le gaosi lava i inei ia ma toto i inei ma fua mai i inei. Moi lava. Ma e avea lenei avanoa e momoli atu ai le faafetai tele ona o le faiga paaga ma le Malo o Saina. Ia, o lea lava la e faasolo o le taamilosaga lona 5 lenei. Ei. A. Ia ma o lo o faasolo pea la le mea lea o le atinaeina o le Matagaluega i tulaga lava nei tau fualaau aina. Manaia. A. O lea ua maua i Samoa le tamato lea. Ia, lapoa. Ioe. Ua maua foi i Samoa nei le ituaiga size B lea, o ituaiga kukama ia, o maukeni ma meleni, a. Le sa le maua. Ioe, o tipolo, a, ia o kapisi Saina, kapisi lapotopoto, ia ma le tele ma le anoanoai o fualaauaina. O le tatou aufaifaatoaga la tetele la e i ai le afioga ia Taimalie Tiali Aliki, ia na te silasila i le mea la i uta i Taputapuao. Ia, ona e silasila lea i ai i le tulaga na i ai le faatoaga tele lena. Ma o le faatoaga lena, o lo o sau sao lava fua o faaeleeleaga sapalai sao ai lava famatio uma i le atunuu. Latou lava faleoloa. Latou lava. Ma o se tupe sefe lea sa aumai ai taga kapisi mai fafo. Aua foi sa faatau mai ai i fafo le kamupani lea. Ia a o lea la ua fai nei i i. Fai, mata, faipula, la foi e te silasila i ai. O le moa. Ia, e oo foi la i le tulaga le sa tatou lau mai ai, ia, na sau uma i fafo le tatou fuamoa. Amerika, Niu Sila, Ausetalia. O le a le mea lea ua i ai nei? Ia, lea ua tatou tilotilo i ai, ua tatou taumamafa i fuamoa e tuufua nei ae taumafa taeao. Ua uma le mea lea o le tuufua 3 masina talu ai. Faatoa taunuu mai nei. Ia oo mai loa i inei ua tatama fuamoa. Ia, moi lava. Ia, o le mea la lena lea ua tupu nei ua faapena. E oo foi la i le i le susuga i le alii ia Frankie foi ma ana faleoloa, o le mea foi lea. Ma o i ina la, o lo o taoto ai ia togalaau la nei, ma ua uma ona ou asiasi i ai. E fai i tulaga foi ia faaneionapo e fua le vevela o le fale, ia e fua le savili, e fua le pau o le vai e faasusu ai le eleele, ia ma le faatavalega uma i totonu la o fale la ia na e taua o le tunnel house. Ia. O foi o tunnel houses o fale foi ia e e le mafai e se taifau, ia po o se metuaolo, Se iniseti. Se moa po o se iniseti na alu i totonu. It's weatherproof, weatherproof. Ia ma le mea la lena e puipui mai faamai ma mea uma ona o lea e fai i totonu o le faleumi foi lea e pe 60, 60 futu i le 20 futu le tele o le fale. E uma ona avatu le fale mo le mea la lena e puipui ai a faapea e asa tele le la, a o la e lava e tumau le temperature o totonu, le vevela o totonu o le fale. A faapea e matua to timuga ma savili, a o la lava e malutia le ia fua faaeleeleaga. Po o le a lava le ituaiga aafiaga sa aafia ai ona o le suiga o le tau, a o lea e tumau lava le mea lea. O fale la la na aumai uma i lalo o le poloketi lea. Fale foi e lauumiumi lea e te vaai pe ni falevaa, pe ni fale fautasi. A, ma la na lea e faatulaga ai le Matagaluega i le taimi lenei. A o le faataunuuga la o lona tulaga aoaotetele, e le gata i le fale, a ua avatu uma ai lava ma metotia e faalelei ai le eleele. E ala la lea i le faataatia o alapaipa, mea foi lea o le dripping system. E pau lava mo le tulutulu vai foi lea i totonu o le palapala, pe tai 5 lava minute ma alu tik tik tik, e pau ai le mea e faasusu. Ioe. Fai lava le fuaga foi lea e fuafua lava po o le a foi le ituaiga fualaau aina e toto. Ma o ananafi la, ia lea sa faataunuu mai sa tufatufaina ai le 60 fale la ia mo i latou nei e filifili e le Matagaluega. O mo commercial farmer la ia a le Matagaluega. E le taugatia foi e maeu foi le galulue a nai o tatou tagata. Moi lava. Tulaga aoaotetele o lea e faagasolo nei. Ae pei o le tulaga lava ia Tapuala ma le faamoemoe o le Matagaluega, ina ia maua pea le sustainable o le supply. Pe timu, pe la, pe afa, a la lava e maua maua oloa. Tai pei foi lea o se tulaga ina ia fua faatatauina pea, faaauauina pea le tulaga foi lea, aua pei o aso ia, a oo mai loa le taimi timuga ua faapena ona leai se mea e maua. Ia. Ua malolo foi. Ae fia faapea foi lea, ia, se i toe faatali le isi fuaka. A, mea faapena. Ae ou te taofi lava o le faatulagana lea o nei metotia, o lea ua faasoa mai e le Malo o Saina mo tatou, ma o lea lava la e faaauau ai lava i le taimi lenei. Ma e le itiiti ifo i le 30 nai faifaatoaga sa matou auai uma. Ia, na matou omai loa lea tilotilo i le tulaga ua oo i ai le tapenaga, aua o le isi tapenaga tele lava na faaali ai foi i le aso lea, o le tulaga lea i le faaaogaina o fua o fualaau aina ma fualaau taumafa mata. O le a faaaoga e toto, ae aumai laia faaaoga i le fale meaai la lea o le a tapena, le feed mill. Fale meaai la la uma na fai. Na la uma na faatulaga le fale lea e gaosi ai meaai a manu. O puaa, o povi, o moa, o mamoe, o tilapia, ma isi figota. E fafaga la i meaai ia. A o le faatulagana la o mea e fau ai meaai ia, e toto e le aufaifaatoaga. O saga, o manioka, ia o laupele, o laulaau, ia ma tulaga foi ia o le taumafai e tau aputiputi le mea foi lea e uunai i tai i le tatou fale i'a e lua lea i tai, ia e maua mai totoga foi ia o uluia ma ponaivi i'a e aumai e vili ae maua ai le fish meal. Ona atoa ai loa lea o le faiga atoa o le fale gaosi la lea o meaai taumafa manu. Ma o le tasi la lena itu taua sa faaali uma e le aufaifaatoaga. E i ai le taimi e matuai manaomia ai lava le saga ma le manioka ma isi fualaau aua le tapenaga o le Ia lava le sapalai. Ia lava le sapalai e mafai ai ona fai e tatou a tatou feed meal. O le feed meal sa i muamua a tatou Malo sa i muamua, ua pei ua muamua le taavale sofanua ae mulimuli sofanua. Ua muamua ona fai le fale fale gaosi meaai. Ia. Ae le o lava le atinaeina. Le lava povi, le lava mamoe, le lava puaa, le lava moa. Mo le iloa la po ia fafaga. Ina alualu loa lea o meaai ua faulalai meaai. Ae leai se isi e faaaoga. A o le taimi lenei, ua manatu le tatou Faigamalo, ua talafeuga lelei le faatinoga ma le faataunuuga o le polokalame lenei, ina ia faataunuu loa. Lea ua e faafofoga foi i nisi o ta talanoaga, tatou falemoa lea o le a faatulaga. Ia, moa. La e toeitiiti uma le falemoa a Frankie la e fai i o i Mulifanua. Ei. Ah. Ia, o lea e taupule le tatou kapovi lea ua uma ona faatalanoaina ma le asosi a le aufai lafumanu i Samoa. O i la, o le tapenaga lea. Ia, o lea e te vaai o lea e feoai solo le aufai tilapia. E leai ni meaai a ia. O i, ia, ou te talitonu o le a matua toe pepeti lelei ai tatou tilapia ma lelei mo le fofoga taumafa o le atunuu. E pei la o le mea lena sa matou faatasi ai foi ma le afioga i le Ambasa a Saina. Ia ua iloa foi Tapuala e maua loa le avanoa. Ia. Faamalo ma le malo. Sa Pipii matou, ai. Ioe. Ia, na ou faataavalevale lava lea i si toeaina, fai atu lau afioga i le Ambasa, o lea ua e silasila mai, o lea ua lifi le level o le tatou fai maumaga i aso ia sa tatou o e evalusi le palapala i lima. Moi lava. A o le taimi lenei, ua le toe gafataulimaina e se tagata se toatasi ona toe alu e gaosi na o ia le lautele o le manaoga. O lona uiga, ua tatau ona tatou lifi i le isi level o le faaaoga o masini. Lea la ua amata nei, na ua e silasila atu, ua amata ona aumai e Saina le tulaga o le faatulagaga o le mechanization. Faaaoga na aumai muamua nai o tatou palau muamua. Ia, o le mea na tupu Tapuala, ua muamua ona aumai le mea mulimuli. Na avatu loa lea o nai palau nei, ia ua fetoai ma ala, fetoai ma tagutu laau. Ia ma leaga atu ai. Ia ma salalau atu ai. A o le mea lea ua faatulaga, aumai sao lava masini faifaatoaga e kilia uma ai le maa, kilia ogalaau, level lelei, landscape, vaevae poloka, fai auala, fai le alavai, fai tanevai. O le isi lena mea lea e lilifa nei. So o se falelaau lava lea na ta talanoa ai, e tofu lava ma le tagi e vai 10,000 lita. Fai lona fale foi lea e Faapale ai le vai. Faapale e alu ai i ai le vai ma mea faapena. E ana ou faatoletole le isi toeaina, fai atu, malie lou finagalo. O lea ua uma ona avatu le tusi i le Afioga i le Tamaitai Palemia se i e alofa ifo i le tulaga o le talosaga. Ma o le agaga faafetai la Tapuala, ua tali mai le tamaloa, ua lelei. Ioe, ua lelei. Ia, o lea la ua matuai ou fiafia e uunai pea le tulaga o le faalauiloa pea ma faaave le tatou faamalosi i le tatou aufaifaatoaga. Leaga o lea ua maua tonu lava le autu o le mea lenei. Ah, manatua foi le galueaiina o tatou auala galue lea sa taumafai mai foi i nei tausaga uma. E alu atu loa le auala ta gata, manaia. Mea la lena e agai i ai aiga ia, lea foi ua move i uta ona o le suiga o le tau. Ona amata ai loa la lea, le off-road la lea mo faifaatoaga. O i tonu la, e le manaomia se tā. Pau lava le mea ia malo, sao, alavai, lelei, sao taavale. Pau lava lena o le mea. O masini la ia sa ou naunau tele i ai e aumai. Ona o le tulaga la lea e faafaigofie ai le auala galue. Ia, na ou asiasi i Lotofaga, Safata, Saanapu, ia, o o i Taelefaga, Savaia, ia ma uta i o i Aleisa, Aleipata. O le faafitauli lava lea Tapuala, o le le mafai ona oo taavale i auala galue i le mea e oo i ai tuasivi o mea uma. A. Savaia, ia faapena foi. Na matuai tele lava i le tulaga foi lea o le naunau o tagata i le fia oo i mea e oo i ai, ia e le mafai. Ae ua manatu, o i, e pau lea o le auala tatou te iloa e mafai ona tatou oo i ai, o le fai o le auala ina ia mafai ona oo tatou tagata i uta. Ia, mo. Ioe, ia, faafetai la i le Atua ua faataavalevale atu lava ae sapo mai. Ia ona o le silasila mai foi o le Malo o Saina o lea lava e faagaioi ia ma apo mai e le atunuu. Ia ua vaai o le toatele o le aufaifaatoaga lea sa auai atu, ae ou te iloa e le o le vaega uma lea. Ia, o na o i inei nai Tumua nei. A la foi e Faatalitali mai Savaii. Fuafua mai, o le faataavalevale lava lena. Ia tutusa lelei lava le mea lea e napa i inei. Ia ma le mea foi lea. E pa i Savaii. Ua maua ai la na ou fautua i le Matagaluega, o le tatou fale faalauiloa lea na fai e le tatou Agrotouch, e fai le Aso Tofi i Savaii. Le Aso Tofi lea o le a sau. Ia ona o ifo foi lea o le tatou aufama lea i Savaii. Se i saveu foi. Se i o ifo foi ma latou telefoni saveu. Malo faafetai. Ese le taua o lenei afiafi i le faafofoga maua aemaise lava le aufaifaatoaga. O leva foi ona tuufesilisili ma aumai a latou talosaga ma sue avanoa mai lau Afioga. Ia, a o lea ua fola manino nisi o faalaueleupega i le galuega, ia, aua le nofo silafia ma le mafuta mai i lo tatou atunuu. Ia, taoto mai lau Matagaluega lau Afioga i le Minisita, ae se i aumaia lou finagalo i le... Ua ou faalogologo atu ma vaavaai atu i luga o le upega tafailagi ma tala salalau lea, o le a le toe foi mai lena fanua. Ia, a o le fesili lava lea e tuufesili i le mafaufau, o le a faafefea nei le atunuu aua e pei e sa i ai le sao taua o lenei vaa, ia ae le pei ua lea ua taoto faaleiloga atu lava faapea. O le a se finagalo o lau Afioga i le Minisita ia po o lau Afioga foi i le Taitaifono? Ia aua e pei o le taimi foi lele na vevela ai le polokiki lea ua afaina ai ma le vaa a le atunuu. Ia, masalo e toe maua mai se taimi o le Afioga i le Minisita o Leoleo. A, pei o ia tonu lena lea e fitoitonu ai lava le tatou vaa. O le vaa na faameaalofa mai e Ausetalia mo le puipuiga o le tatou sone. Ae o se vaa foi e pito i sili ona ou faalagolago i ai ma le Matagaluega o Faigafaiva. Leaga foi e iloa o tai i le Ofisa o Faigafaiva o lo o taatia ai le faata tele lea e iloa uma ai lava le ogasami o Samoa. E iloa ai le vaa ua ulufale i Samoa. E iloa ai foi le vaa e solitulafono lana sau i Samoa. Ma le vaa foi o lo o faia ni uiga faasolitulafono i luga o eleele ma le ogasami o Samoa. O i foi e iloa ai foi tulaga ia e vevesi ai o vaa lapopoa e omai i totonu o le ogasami e le tatau ona fagogota ai. Ia, moi lava. O i la, o le Nafanua, sa na faia la le galuega lea o le security. Lea sa tatou molimauina uma lava. Ma e le o se vaa faataetaealuga o lau malaga i Tahiti, na matou o ai i le 2017. Na ioeina ai le amataga o le vaa lea. Na o Samoa lava ma Toga na muamua. Ioe, na fai ai foi pefuga i lena taimi. Ia, ae ioeina ai la le vaa lea, ma saini ai loa le amataga o le aumaiga o le Nafanua mo faigafaiva. Ia, ua ou fiafia lava ua toe taunuu mai foi i le Matagaluega ou sau, ia lea ua taunuu le vaa fou, le sui o le tatou vaa muamua. Ma o le talitonuga e tele lona sao i le atunuu i le puipuiga. It secure the perimeter of the nation, of the whole Samoa, i ona ogasami foi ia o le tatou ogasami faatulafonoina, our EZ, EZ, EZ surrounding, o mea e oo i ai a tatou vaafagota ma le ogasami foi lea le va faafeagai ai ma isi a tatou uso tuaoi. Ia, a o le mea la lea ua tupu, ia ou te iloa e le tau faamatalaina Tapuala le mea ua tupu. Ma e se taimi foi saunoa le Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui, leaga o ia i lalo o lana vaaiga le vaa. Ia na ua e silafia, o le vaa ua oso i luga o le aau. A e oso la, ia e oso lava i le matua faalagolagomaga foi lea e sa faapea manu mitimiti. Ae oso le vaa, ia ma taunuu mai latou na omai fai le laveai ma ave i o, ae molimau mai, ua write off le vaa. Tua le aoga lava. Tua le aoga lava. Ioe, e le laitiiti la le mataupu lea ua i lima o le Kapeneta ia ma le Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui. O lo o taatia le suesuega i mea uma lava na tutupu i le mafuaaga na tupu ai le mea. Ma o lea foi ua matau, o lea ua agai le faaiuga agai i le alii kapeteni lea sa aafia ai le mataupu. A o lau la tatalo i le Minisita ma le Matagaluega, ia aua ne i gata ai i i i le mea lea. Aua o mea faapenei Tapuala, na e silafia le taimi na toe minoi mai le vaa lea i le afiafi lava lea, po o le vaveao foi lea, vaveao. Na o le taumafaiga e faafilemu le solo foi lea na o i Savaii. Ioe, e le laitiiti la le mea leaga o i ina, o lea e fesiligia, o le a le mea na toe sau ai le vaa? O se faaiuga a le kapeteni lea e nofonofo lava toe sau ia. Fesiligia la lea i ai, o ai na faatonuina le vaa e toe sau? O le mea lena e tatau ona tuli le amiotonu i le mea lena, ma e taofi foi o i ina o lo o i ai le tofa a le Afioga i le alii Minisita ma le Matagaluega, leaga e le taugofie le mea lea ua tupu. Ana faapea se manua mitimiti, ia atonu e tatou te toe tilotilo i se isi itu. A o le le aoga lea o le $30 miliona. Faameaalofa. Faameaalofa. $30 miliona. O le fesili tuliloa la, o ai e responsible i le mea lea? O ai le tagata e pau i ai le faaiuga sese na ala ai ona toe foi mai le vaa? Ia, e afaina foi la ma le tulaga o le sa taumafaia le aveina mai o le vaa i i. A o tua atu, e tau la, afai la lea ua ave uma le suesuega agai i le alii kapeteni, e i ai la le isi suesuega e tatau ona fai atu i tua atu o le mea lena. Ma ou te tatalo foi i le Palemia ma le Kapeneta i le tulaga lea, ina ia tatau ona oo i ai le polokalame lea. E le faigofie, e mataga i le tilotilo mai a Malo mai fafo ia e faameaalofa mai. Ae faatautala faapea ona fai. Tapuala e le laitiiti mea ua fai i Ausetalia. Le mea o le taavale ma mea uma ia e agai mai foi i le taimi lenei. O le a le mea lea e tupu? Na lavevea o le faatamala. Lea ua lavea ma le vaa o le faatamala. Ia, lea foi le i umi atu nei, Ausetalia lea. Leaga tui pea le pisaisa. O meaalofa mai, mai atunuu nei. I le vaai la atunuu i le tatou faigamalo, pe afai e le lelei na vaai mea ia, e le, e le talafeagai. Moi lava. Ma e i ai le taimi e fiu e toe fai atu e le toe fia tali mai se isi. E le lelei. Ma o le tulaga lava ia o lea ou te talitonu, ou te faatusa le mea lea na tupu i le vaa i le mea lea na tupu, tulou lava foi alo o le matou nuu ma le alo o Safotu lea na maliliu i le misela. Le tui. Ioe. Ua fafa uma le tulaga i tina na faia le tui, ae le faia se faaiuga i le tagata na avatua tui i o. Aua o le tui sa le tatau ona, tui sa le tatau ona avatu i o. Ua tuu la le tagata e tatau ona palasi tonu i ai le mea na ala ai ona mafua ona oo atu i o, ua sese ai tamaitai fomai. Ae sao le tagata lea i i. Lea na ona faataga le pepa e ave ai tui i o, na o le fomai e sainia pepa. E ave ai le vaigase i o, a o o e leai ni. E leai ni taotoga e fai ai o le falemai faaitumalo. Mo tamaiti. Faapena tonu foi la le mea lea. Aua o le mea lea na ou maua Tapuala, e tele lava le mea na toe foi mai le vaa. Ioe, toe foi mai le vaa ma fai mai o auupega e avatu e, i le mea lea o le a tupu i le taeao lea. A o lea ua le o toe tutu i le Malo. Ia, lea foi na vevesi ai foi le... Ia te au lava la ia, faafetai i le Atua ua le tupu le toe faataunuuina o lena mea. Ia aua ana tupu, ia e le matagofie. Ua foi foi se tala i tua ona o lea ua e fesili mai i le mea ua tupu i le vaa. A o au lava ia, ma lou talitonuga, e tatau ona faaauau le suesuega. Ia, moi lava. O ai tonu lava le tagata e le laitiiti le mea lea, o se faaiuga a se tagata, pe toatasi pe toalua, ae aafia uma le atunuu i le va faafeagai ai. O le faigamalo filifilia ma atunuu pei o Ausetalia lea e alolofa mai. Ia, ae lusi uma ai, ia lea la ua oo nei i le taimi nei. O ai la lea e puipuia le tatou gataifale? A tupu nei se faalavelave nei lava i le tatou ogasami, o le a le mea e fai? Tatou te faatali 2, 3, 4 aso, faatoa oo le tagata. Moi lava. Ona o le a? Faatamala tele. A o la e feofeoai solo le aualii ia, lea ou te iloa o latou na na faia faaiuga. Ma o latou na e tatau ona responsible i le mea lea na tupu. Moi lava. O le vaa, o le vaa na aumai e Ausetalia mo Samoa. Lea faatoa tau faamamulu atu nei e le Afioga i le Taitai o le Malo, toe faafoi le ownership i Ausetalia e faa spare parts le vaa. Ia o mata la o ai foi lea o le a toe faasaga ia Ausetalia e toe aisi se isi vaa. A o le fesili, na ala mafua na faaletonu le vaa lea? Mafua ona o le sese o faaiuga ua fai. Mafua ona o le faatamala, ona o le faatonuga o le aufaigaluega e fai le mea lea, fai le mea lea, ae le talafeagai. Malo faafetai. Taua tele le mea lea ua oo i ai le saunoaga lau Susuga Laulelemalie-Toa, ona e ia te au lava ia ma le faafofoga mai a le atunuu, o le mea totino a tatou uma. Ia ae meaane ua fai e se toaitiiti se faaiuga, ia lea ua tatou aafia uma e pei ona malie i lau saunoaga. Ia a o lea pulapula Samoa. Ia ae faafetai e tau e moni a au lou finagalo. Tapuala, i le taimi na vevesi ai o, ae silasila lelei i le saunoaga a le Tuua o Salelologa, aua le o atu. Aua le o atu. Na ala le mea na tupu, fea la le aualii lea na muamua le solo? Na te silafia le aualii ia, le au Minisita i le taimi lena, ma faipule i le taimi lena. Moi lava. Fea la o i ai nei, e amo e latou le mea lea. Mea na e fai atu e faamama le sausau i le taimi lenei. Ia, moi lava. O latou lava na lea na lalamua ifo e faaauau le mea lea na fai. Ua foi foi i tua se tala ona o le... Ia, moi. O ai e fifi ai i luga le mea lea? O le tau o atu o le sa Komesina o Leoleo e tau puipui latou. O le mea sao lena lea na tupu. Ae ana nofo e le o fua leoleo i Savaii. Ana le nofo e leai ia se pisa. A le fai atu lava ae fai lava le finauga na fai nei. Ia ua nei la, o le tasi lena tau faaee i le Malo o le sese i faaiuga o le finauga faiga palota, $30 miliona. Ia, o le a faamauina le mea lena. A o le fesili, o ai na faia le faaiuga? O le mea lena e tatau ona tulituliloa ia faapine. E le faapea e fai le faaiuga sese a le tagata na faatonua le vaa e alu, ae fifi i luga o le atunuu. Aumai ia le tagata na faia le faaiuga, po o ai na faia le tonu, tuusao lava i ai. Ia, moi lava. Malo, faafetai. Faafetai i lou finagalo faaalia i le mataupu lenei. O lea e talia se faaiuga a le Faamasinoga i le Contempt of Court. A o lea e matau atu o lea ua tele ina malaga i fafo i latou sa molia. O le uiga o le faamatalaga lau Afioga i le Taitaifono po o lau Afioga i le Minisita, e i ai se tatou Tulafono e mapuipui mai ai i latou nei? O ai le isi lea ua alu i fafo? Ia, aua o lea ua malaga le Sui Taitai, le Tofa Fonotoe, a o lea e talia faaiuga. Ia, Tapuala, e faaeteete foi se tala ona o lea e faatali le iuga o le mataupu lea ua i luga o le Faamasinoga. Ae ou te le iloa la pe faapefea ona tupu lena mea o le alu o fata i fafo a o lea e molia. Malie lava. E le afaina la le malaga muamua a le Susuga ia Tuilaepa, o lea na malamalama o luga o le taufa o le mai ma le magalo i lona soifua. O le siiga gasegase. Ae mamulu atu ai la ma se isi tagata, ou te le iloa la po o fea o tosi ai le puipuiga i le va faafeagai ai le faataga e alu i le mea lea, a o lea e faatali le iuga. O lea foi ou te teitei atu i le tulaga lea ona o le faamoemoe lena. Ia, o le a se i mataitu po o fea tonu lea na i ai faatanaga po o se mea foi e tusa ma ala o le Tulafono. Ae le tatau, e le tatau. Ia, aua o le, o le isi fesili lau Afioga i le, ia tatou o mai ia i le soifuaga o le tagata ma le faamasinoga. Afai o au nei ae a lea ua ou fafo ae faamaonia lau soligatulafono, pe ou te falepuipui po o le a, e i ai se malosiaga e aapa atu ai le Tulafono e aumai au i inei e tuli? Ioe, e tele le malosiaga Tapuala. O lea foi e tau faasaosao atu foi le isi aualii na solitulafono a o lea e lalafi solo mai o. Ia. A na e te silafia foi le isi aualii lea na fai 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 kamupani i inei, fiu e sue atu ua sui passport ae o ese ma Samoa. A foi e tau gaoioi i ai le susuga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui e tau saili. E tele, ma ou te iloa la foi e lilifa i ai le taumafaiga a le faatulagaga foi ia o mea o lo o tutupu i le Matagaluega. E tatau ma tele lava le mea lea e tau faasaosao atu. Ae ou te taofi Tapuala o aiaiga a le Faamasinoga e le mafai ona e alu ese. Ia. Se i vagana se mea tuga pei o le mea lea na alu ai le faigamalaga a le susuga i le Taitai. Ou te le iloa la po o le a le isi tuga na ave ai foi le Sui Taitai ia pe a faapea ua gasegase. Ae ou te le i maua. Malo faafetai. O le ou te iloa o lea e faagasolo le faatalanoaga o le Tulafono foi lea Lafoga a Faifeau. Ae pei o lea foi ua i ai nai mumumu i tua e faaoloataua nisi o le atunuu ina ia taumafai lava ina ia aua ne i taunuu lona faapasiaina. Ae pei se aaitui lea mea. E le o malolo le aualii lea. E le o malolo leaga o la lava e taumafai mai foi le latou pitolaau e ina ia faaleaga ai le mea lea ua faataatia atu e le faigamalo filifilia. A foi o le faasaoga o le process lea ua alu. Ia. Faasaosaoga uma o le process, ma o le mea lea sa tatau ona fai ai le Tulafono muamua. Faatoa pasi ai lea. O lea la e tau faasaosao atu, ia se i talia pea. Ua ala ai le Komiti le fuaga o le ioe ma le leai ma le lagolago ma le le lagolago. Ia ona avatu loa lea i le Maota. A foi o le itu taua lena o le faatemokalasi moni lena. Tatala le avanoa. A ia o atu la tagata moni lava i lo latou lagona, ae aua le faaoloataua, aua le tau faaoso atu. Aua o le mea lena lea e fai. Ana fifi lemu. Ia. E leai lava se vevesi o le atunuu. A o le vaitau atu lava, ia na foi la ua oo i le tulaga o le lafoga a faifeau, o lea ua ioeina e faifeau uma e aafia i le Tulafono, e tatau ona aveese. Moi lava. A o ala o le faatemokalasi ma ala o le Tulafono Tumau, fesili la i tagata lotu e o lo o avea latou alofa mo le faafeagaiga. Ia o le a tatou talia. Aua a sau lava le tulaga o le palota mulimuli i le talia o le suiga, ia o ina e lilifa i ai le pasiaina o le Tulafono. Malo faafetai. Se i aumaia se tulaga o i ai le tatou SROS, ia, aua o lau Matagaluega lea ua ou vaavaai atu i le... E i ai tala ia na aumai i le tulaga o le test lea na fai, a, ia, aemaise o le tama foi lea lea i le voka lea ua tele ina aafia ai le atunuu lea ua taofi e le Kapeneta ea, a. Ae pei o lea na maua mai uta i le tatou fale suesue. Ia, o nei lava le afiafi na ou toe valaau ai i le Afioga i le Minisita o Tiute. Ei. O le Afioga foi i le Minisita e pulea le ava malosi. Ia. O lo o matauina, o lea ua fai le tapu ona o mea ia lea na saunoa mai ai le Faamasinoga. E tatau ona tilotilo le Faigamalo i fanu uisiki ia lea ua aafia ai tagata, o le rover ma le olioli. Ia. Ae silasila foi Tapuala muamua, o fanu lava nei na tupu ai foi le tele o faalavelave. Ma ua agai mai latou te faaaogaina mea e le talafeagai ona inumia e le atunuu. O le lipoti la lena na aumai e le SROS. Faamaonia mai e le SROS, e le tatau ona toe gaosia fanu nei i le atunuu. Malie lava. Ona o lo o i ai mea sese ma mea faaletonu e latou te aumai ai mea e le o ni mea e tatau ona taumafa, it's not for food consumption. O mea e fufulu ai masini ma mea o sipili e le talafeagai. Ia, ua outou silasila la lea ua oo lava le faamasinoga ua lipoti mai i le faigamalo, faamolemole, se i outou silasila i le faaletonu lea. Ia lea la ua amata ona gaoioi le Afioga i le Sui Palemia, ua taofia uma le toe aumaiga o mea fululima ia e aumai e le aualii ia i faleoloa ia i inei. Ia. Na omai loa lea sui, ae faaaoga faasumalie, lea la e feinu ai tatou tagata. Ua ova ai la le onana, tulou lava, ua le iloa e le tagata le mea lea ua oo i ai. Le tapasaina. Lea ua tatou vaai na fai foi le suesuega tetele lava i le aualii foi ia muamua, a lea sa faasao mai lava e le faigamalo lea na oo mai. Moi lava. E lea foi la ua oo mai le taimi lenei, ma ua tatau ou talosaga nei i le Afioga i le Sui Palemia. O le weekend lea na tea nei, na vevesi tele ai lava si faalavelave i nauta atu au, na aafia ai lau fanau. Tagata ua ifo poloka le auala ae tau faaoo manua i se tasi o faipule o le Maota. O le o atu la o lau fanau e tau vaovao ma aveese, ae faasaga mai loa ia fai loa ma le fusuaga. Ae maua i fono, o le fanu foi lea. O le tagata lea na lipoti mai tafatafa, e maua ifo foi, o le fanu lava lea. Tupuola, o lea foi na ou alu atu nei i le afiafi i isi supamaketi, o la e tutu mai lava fagu ia i luga. Talo lena lea sa ou fai nei i le Afioga i le Sui Palemia, faamolemole, ua tatau ona aveese uma mea nei ma luga o fata. E le tatau ona toe laasia mea nei e faigata tele. E le tatau ona tatou toe tilotilo ma toe tuu se avanoa. Ma tatau loa ona fai se faaiuga i pisinisi a le aualii ia. Ma ua tuga tele le mea lea o le latou gaosia ma le faatinoga ma le faatauga o mea e le talafeagai mo le tatou atunuu. A o le tulaga lena lea ua i ai tatou suesuega a le tatou SROS, ua aumai le latou lipoti, o i ina na mafua ai loa ona fai le faaiuga a le Sui Palemia, taofi loa. Lea la ua taofi nei le toe aumaiga o mea ia e aumai totonu o le atunuu. A o lea e i ai mea a le aualii lea e totoe, o lea lava e faatau. Ma ua ou faaoloolomaau foi i le Afioga i le Sui Palemia se i alofa ifo. A o le SROS lava ia ma ana suesuega Tapuala, ua siitia le faamoemoe o le faasologa lava o mea nei o faiga o suesuega. Ona la o le mataupu lea, o le tele o fualaau faasaina lea ua sau i le atunuu. Moi lava. Ma mea la ia pei o mea la ia suesuega i fale musiki, o mea e aafia ai le taumafa a le atunuu. O mea e aafia ai le suega o toto o le atunuu. O mea e aafia ai foi le suega o test o le Koviti. Ma ua uma ona faatonuina ai au e le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Afioga i le Minisita o Falemai e tapena loa se tulaga fou o se laboratory fou a le SROS e tapena ai le suesuega ia o test. Faapitoa lava. Faapitoa mo mea uma lava la nei. Lea la ua tapena. Tapena foi le pepa e ave i le Kapeneta ina ia aumai ni masini lelei e fai ai le atinae fou lenei o le suesuega lea leaga suesuega uma ia sa fai i i mo mea tau meaai. Ia, moi lava. Ia o tulaga o manu, ia o laau ma mea lea sa fai i i. A lea la ua sii nei le faamoemoe lea sa talosaga i le aso le tulaga o le maota foi lea sa i le medicine. Falemai foi lea. Vailima. Lima. E no mai laia o le Alii Pule foi o le Susuga ia Seuseu ma le aufaigaluega, e matou te o i uta se i matou vaai i le fale. Ia matou tu, maimau le fale. Ua tele ina tuufua. Faaleagaina. Ia, ma le tele lena ua faaaoga foi lea pei se faleeva a lena itu. Taei tioata ma mea faapena. Ia sa ave lea lau pepa i le Kapeneta ananei e alofa le Kapeneta, e a pe a faamatuu le fale lea ae toe faalelei, e faaaoga loa la e fai ai ia test ia. Ma na pasia la i le aso. O lea o le a faaaoga uma le fale lea o le a faatalanoa ma le Matagaluega o Tupe, ae fai lea i le auala e faaaoga ai la i i le SROS e faatino ai loa la tatou test ia. Ma o le tapenaga alualumamao lena a le tatou tapenaga mo le Koviti, ia alualu lava, aua o lea ua tatou iloa nei, Tapuala, o le Koviti, we gonna live with it. E le mafai ona tatou toese mai le mea. E tatou te nonofo ma tatou. Ua e vaai nei i Ausetalia, Niu Sila, feola faatasi tagata ma le Koviti. Amerika Samoa. Ioe, Amerika Samoa, ua faapena. E pei o le mea foi lele e tatau ona tatou logosaia. Pei o le mea tatou o foi le 31 lea na mamai. O le fea na i ai? Inu afa laau malolo, maloloina, toe foi. O lona uiga, e tatau lava la ona tatou tapena i le tulaga e faaauau pea test ma suesuega. Ia, mo. O le mea lea sa fai ai test na fai i le falemai. Ei. A, i le tulaga foi lea a faapea nei la e tapena uma atu mea o le Koviti i le falemai, ia ona pei loa lea o le falemai o le papuipui foi lea. E oo i le falefai nifo ua tapuni talu le faasasa o le Koviti. Leaga foi o lea e allocate i tagata. A o le tapenaga lena na talatalanoa ai foi i le aso, e tatau ona tapena se mea lava e isolate ai tagata ia ua aafia. Ae tatala le falemai, o a gasegase uma, a la e fuli le falemai. O le saunoaga lena a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le faasoa foi i le aso o le Kapeneta, ina ia matala lelei le avanoa e fuafua ai. A o le SROS lava ia, ia viia le Atua. O nei a le afiafi na o ai tama ma sapelu se i tau tapena le vao, faamama lelei, ia ma tapena ai loa le fuafuaga lea. O le laboratory, o le lab faapitoa lenei o le a tapena, e ma e fetaui foi i le alaga o i sa i ai le falemai. Ia, mo. O le faata, suega toto, o mea uma lava tau soifua maloloina lea sa fai i. Ia pau lava la lona faaopoopoga lea o le a avatu e le SROS, o le a expand ai i ina le tulaga o le Suesuega. O suesuega. Aemaise lava la laau faasaina. Manaia. Secure le pa, ma i ai uma tulaga uma o le malupuipuia, aemaise foi le tulaga ina ia saoloto le suesuega. Ua iloa foi a tuufaatasi le isi mea ma le isi mea, o suesuega, o experiment, le isi mea, le isi mea, te i lava ua i ai se mea sese. Ia. Ia, o mea foi nei o chemistry laboratory, ia, e faigata. Ne i te i ua fesetai ni mea, ia, pa se mea, mu foi se. Malo faafetai, faafetai le talanoa faalele i lau Afioga, ia ona o le ta taimi faatulagaina. Ae o le mataupu mulimuli lau Afioga i le Taitaifono, se fai lava si matuia tele o lafoga a le faifeau lea e faasalalau mai le leitio lea i Ausetalia. O le a taua le suafa aua o lea ua silafia e le toatele le susuga Tiumalu Matua. Fai si ogaoga tele o ana lafoga e faasagasaga mai i lau Afioga. A o lea ou te manatua le ta polokalame na e saunoa ai. Tagata ia e latou te faifai mea leaga mai i le faigamalo ma le atunuu. Ia, ia o latou manatua le taimi e tuvae ai. E le o Samoa uma. Ae pei o lea ua taaofai mai ma aumai lona finagalo, pei ua faaoloataua ai ma Samoa o lo o i fafo. Aemaise o lea e taumafai atu container foi ia e avatu mo le faatauga i fafo. Ae pei o lea la i ai le la faalava le amoa i o latou finagalo, ia ma taofiofi ai le atinae taua mo le atunuu. O le a se finagalo o lau Afioga i le Taitaifono? Ia, ou te iloa e le o i ai, tulou lava, e le o pogisa le atunuu i le taupu na fai, Tapuala. Malie lava. O lea foi sa ou taumafai atu lava e avatu le tuualalo i nai uso ia. Ae pei ona ou fai atu Tapuala, o tagata sa ou aoga tele i ai. Tagata foi ou te masani lelei ai, atonu foi lava e feiloai i iuogafa ma mulivai feta'ia'i. Ae ou te le iloa po o le a le mea la e tupu ia latou. O tagata foi o aiga, o e foi sa mamae le mafutaga. Ia ua te i au faasagasaga mai po o le a lau agasala ua fai. Ia, o latou uma foi na, ia ou te manatu lava Tapuala ou te le apoa le pola e motu i tua. Ia. Ou te le amanaia foi a latou upu e leaga e le o ni upu na fai ananafi, ua leva na fai. Malie lava. Ia, ae ou te iloa e le o pogisa le atunuu i lau taumafai atu e avatu pea le tuualalo i ai faamama le sausau. Mo. Ia, ma aua le save ua fua le maaveave le fua. Ei. O ai foi nisi ua lalafo upu ma tala, ia o lau lava lea tala masani Tapuala. Ia, pule ia outou. A o lau lava tuualalo, e le tulai pea lo outou malosi i le tulaga lena e tou te maemae mai ai. E i ai le aso tatou te feiloai ai. O le ala lena o lau fai atu. Aua e le faapea e leai se isi e le sau i Samoa. Ua uma ona fai lau tala. Faatoa fai atu au upu, ia pe a feiloai i Samoa. Latou lava nei o lo o faia mai le uiga le minao ma le le mafaufau lea ia au ma si ou aiga ma si au fanau. Le isi foi aualii lea sa nanau mai e omai e fataga fesoasoani mai le amataga e pei e foliga e omai e fesoasoani i le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ae toe feau a latou galuega. Ia, le lalolagi lena. O lea na ta talanoa atu Tapuala, e te iloa lava le tagata moni e sau e lagolago. Mo'i lava. Sau ma lona loto atoa. Ae tausolomusa lava ia i latou na omai e manatu e maua ai ni a latou mea i le Malo. Lea la e omai faapea. Ia ma lea ua ou fai atu lau upu. O nifo lava o le Tulafono e tuu i ai. Ioe, ou te le taea foi nisi mea i le tulaga masani. Ae ou te taofi lava o la e i ai le tofa i le atunuu. O le mea foi lea ua ou vaai atu, pei ua agai mai e faaleaga le va o au ma le aiga. O ia la faafefea ona omai? Sosofa le fau o malo ua uma ona fusi. Faafefea ona omai e fai le mea ia te au o au o se tasi na amatamea. Faafefea ona omai e eu o maa faavae o le mea? E le tau fai atu. Moi lava. A lea la e tau aumai e saveu fua, ia, e la le amanaia tele. O la e i ai le tofa i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma latou uma o ea na matimatiina ma matou galulue faatasi i le taumafaiga o le faamoemoe. Ae le moe le fili Tapuala. Lava lea e lagona lou agaga loto maulalo, ia ma lou loto faamagalo. Ioe, ae pei lava o le mea foi lele le saunoaga a Iesu, a, lea foi e saunoa soo ai Olo. Ia, o le aso o le a faamagalo, ae tautau mai pea la i ina. Until the day. E sau lava le aso. O le a ta faafesagai lelei i ai i Samoa nei. Ia. E a le lagana lena, faamalulu atu foi Samoa. Ne i te i ua toso atu fua sau upu na fai fitoitonu ai ia i latou nei o lo o fai mai pea lenei mea o le le mafaufau mai, ia ma lalafo mai upu ma fai tuuaiga. Ia, talitonu lava o lo o lava pea le onosai Tapuala. We have far more better things to think about. Ma faaauau pea le tatou tulimataina o le mea lea e alu i le tautuaina o le Malo, ia ma toto tatalo ia lava supply. O ai lava e loto atunuu mo Samoa, ia, o lea e taumafai atu. Malie. O a uma lelei, e le se lelei faapea ni talo na o au. Mo. Po ni fua faaeleeleaga na o au. Mo O fua o faaeleeleaga mo le atunuu. Malie. Aoao mo le manuia o Samoa atoa. Malo. Ia pei o si taua tali atu lea, aua ia ta te toe manatu e ta te ia pepefa talia ia latou ma le lalolagi tele. Malo. Ae peitai ua o le toa foi lea e pule le loto. Ei. A Tapuala. Malie. Ia ona ta maua lea o le filemu. Ioe. Toe pepe. E pressure pressure te u faaletonu ai le isi. Malo. Faafetai lau Afioga i le Taitaifono. A matau i ai le atunuu ma le matou foi vaavaai atu i lau Afioga, ia o lea lava e te talimalu le au, pe o upu e fai i le faiva o le Malofie. E ui lava ina, i lau lau faalogo au ua ou matamata i ai, ua ou vaavaai atu foi lea i ai, ia e tagiuu le loto, talofa e, i le va tapuia ua sosofa. Aemaise lava o outou taitai o le atunuu. Ia, aua e moni lava i le tele foi, a ua pei ua ese le suiga ua i ai i lafoga ma le, e fai o le maso atu loa, a ua oo foi i le aufaigaluega ua satia. Ae ui i lea, o lea ua faalava le amoa i lou finagalo. Tapuala foi le mea foi lea e avatu lava e tiga le mo le faiaina i le mea na o e uunai. Ia, atonu la o le sao lea. Ioe, e tiga. Lena foi ua maoluma i upu ma tala. Moi lava. A, lea ua e silasila mai lava ua, pei ona taupu masani foi, ua masofa Ia, le mea na o e uunai. A, le taupu lava lea na ta talanoa ai. A, o le foi le upu lea na lafo ia matou i le faigamalo, o outou e tusa lava outou ma le vaa foi lea ua taamilomilo. O le isi tapini. Lea la ua toe foi upu ia i ai. O lea, o lea ua taunuu tonu lava la le vaa la, a la la ua nofo ai le ulupoo lea i tua. Ei. Tama na lea tupu ai nei le vevesi. Ei, ua sue atu alu. E te ua sue atu vaiaso lea ua alu foi ia. Ia, malo faafetai. Ia, taualuga maia lau Afioga i se toe upu aua le tapuaiga a si o tatou atunuu, ia ma le au lagolago, ia aemaise le paia o le aufaigaluega ma Samoa potopoto o lea e tapuaia o tatou faiva i lenei afiafi lau Susuga Laulele Malietoa. Faafetai Tapuala, ia Samoa ma lau maimoaga foi i lenei afiafi. Ia, o le a foi se upu ma se gagana ua le taumalie ia pe taulaulu i lau faafofoga mai, ia, malu ave i fale. O lo o taumafai pea e faamalamalama mataupu uma ina ia manino ia ma faatofimalie finagalo. Ie. Tulaga foi o le va faafeagai ai ma upu ma saunoaga foi, ia, o lo o tua lava i le ata. Ia lava. Aua le fai meita. Ae o le tulaga lava ia o felafolafoaiga, o a foi suaga ma mea uma o lo o faasolo, ia ae taofi lava e i ai lava le tapulaa. Ina ne i mea ane ua avea le naunau e ta te oo ai la i tulaga ia sa e atugalu ai Tapuala. Sopo ai le tai i le eleele ma sopo le pule ao i le pule po. Tulaga lava ia lenei afiafi Samoa, aemaise foi le maimoaga mai o si o tatou atunuu, faiga paaga uma a le tatou leitio ma le tatou TV faasalalau. Faafetai. Tapuai mai, ia aemaise foi lo outou lagolago i lenei polokalame o le Soa o le Pule, o lo o tau faamanino atu ai ma faamalamalama atu ai nisi o mataupu o lo o fesiligia pea e le tatou atunuu i taimi uma e fesoasoani ai foi le pitolaau. a le Afioga i le Taitai o le Malo, aemaise Afioga i alii Minisita, ina ia manino ma malamalama. A o le tulaga o lenei afiafi, momoli atu le faafetai tele. Mamalu faale-atunuu, aua Samoa aoao mai ona ao seia oo i ona iu i Samoa nei ma atunuu mamao, tainane foi taitai o Ekalesia i so o se fatafaitaulaga, mamalu faale-Malo aua Samoa ma atunuu mamao. Ia, viia le Atua o lea ua faaiu le tatou aso i lenei aso ma le tatou polokalame, ia o tumau pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Tatou tatalo pea, tatou feiloai foi i le tatou polokalame i le Aso Faraile, ia faaauauina ai nisi o tatou tala ma upu. A o lenei afiafi, alofa tele atu Samoa ma lau faasausauga, faasoifua ma ia manuia le po. Malo faafetai. Manatu o lea ua seu mai i fanua ia le vaa o le tamaloa Salafai sa tuumamao i le aau aua le sailiga mafua mo oe Samoa ma lau tapuaiga. Lele la ua e faafofoga maua ma tatou faalologo, ia malo le tofa malo le uta. Samoa e, o le faaopoopoga lena o le tatou Soa le Pule. Lea ua e faafofoga i le saunoaga a le Afioga i le Taitaifono, ia fai lena mo i tatou i lenei afiafi. Tatou toe feiloai foi i le Aso Faraile pe a momoli ai lo outou soifua, ia ma le soifua o le Afioga i le Taitaifono, ia ma so matou ola. Manuteleina lau faasausauga i lenei afiafi. Soifua ia, manuia lenei po. Malo le soifua. Malo lava. Faafetai. Tak usah.